Umsebenzi wethu wanamhlanje grade 3 ngihlala ngisithi ulimi yilo oluqhakatheke kakhulu esindebeleni sikhangela ulimi sikhangela izenzo lazo sithi zinengi kakhulu ngoba ulimi lwethu esilukhulumayo sikhuluma izinto ezenzekayo asikhuluma izinto ezenzakalayo lazo siyasikhuluma kodwa izikhathi eziningi ulimi lwethu luphathelene lezenzo sikhuluma ngani nxa sikhuluma ngezenzo sikhuluma ngento enjengoba ngisitsho ezenzakalayo ezenziwayo. Yes. Namuhla amabala engizathanda ukuba siwakhangele don't unmute Kian, please. Don't unmute. Nanka amabala izenzo engizafisa ukuthi sikhulume ngazo ngemva kwazo sesizichasisile sasizwisisa ukuthi zitshoni bese sizikhetha siphendula ngazo imicho ukutshengisela ukuthi siyazwisisa. Mbani ongambalela ibala lokuqala? Nanti siyafunda njalo lokubala ukutsho amabala imsindo yawo. Yebo Sikhanyiso akusibalele. Unmute simlalele. Bala Buza. Bala. Buza. Buza. Asibaleni sonke sithini? Buza. Lalelani ukuthi ngithini? Buza. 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 Sithini? Buza. Buza. Sithini Mel? Mel? Eh? Buza. Yeah, buza. Elandelayo mbani ongambalela? Michelle? Michelle? Yeah, wahlaba. Elandelayo. Yebo, Tadiwa. Sibalele elandelayo. Khokha. Yeah, khokha. Siyabonga. Elilandelayo, elilandela ukhokha. Kien, ungaphi Kien? Zama Kien leli elilandela ukhokha leli lithini? Leli. Bala Kien. Bala futhi. Tuna. Yes, very good. Kien, you are a star. Nyakuthanda uyazama, uyazimisela. Very good boy. Sithi qa. Anti qa. Unga. Cute. Good boy. Leli uRaylin unga gabaleleli. uRaylin zama nanti Raylin nanti lapho nanti ungaphi Raylin zama Raylin uyangizwa wena uthuba kawukhulumi angikwazi kumbuyezwa kumbe kawuzwa
Akulizame sizwe ukuthi lithini leli. Try. Zama. Zama. Bala sizwe. Raylene. Bala. uRaylene kakhulumi angikwazi kumbuya ngizwa kumbe kangizwa ngoba ukukhuluma akafuni ukukhuluma. Mel Junior. Mel. Mel. Bala nanti bala Mel. Mel awuliboni bala leli. Alkai. Michelle, akumbalele nanti bala Michelle. Mpembe. Yeah, very good girl Michelle. Mel, yekela lokho ofuna ukukwenza Mel. Mpembe nanti elinye elilandelayo lifitshane. Sikhanyiso. Sikhanyiso. Unmute Sikhanyiso. Phoqa. Yeah, very good. Phoqa. Yes, very good. Phoqa. Yes. Nanti Kien Samaleni. Kien Nanti. Ungapu Kien. Vala Kien leli. Zama. Yalibona Kien. Kien suyenga. Where's Kien? Nanti. Young baby rising. Vala Kien awuzwa. Kulungileke. Tadiwa. The pictures of the free teacher. Yeah? What is it? The pictures are freezing. They're freezing. Shame, sorry. Sorry, it's your network, my boy. Sorry for that. Akusivaleleke stamburi. Khuqa, angithi? Khuqa. Elokugcina. Raylene, zama Raylene leli. Elabo L. La. Esiqala ngola. Raylene. Alalele sekugcineni Raylene. You can't see. Why? It's clear here it is. Here it is. Why can't he see? Nanti. Likhona ibala nanti licacile. Why can't he see? Nanti. Kanyiso. Layela. Ye. La. Amabala nje yizenzo asitshela ukuthi kwenzakala njani. Buza. Wahlaba. Wakwenza. Wahlaba. Wakwenza lokho. Khokha. Wakhokha. Qunga. Mpembe. Khoqa. Qhuqa. Layela. Kulungileke. Asikhangele nini ke lamabala nxa siwasebenzisa emithweni azasichazela ukuthi senza njani, kwenzakala njani, kuyini. All right.
ngizafuna ukuthi nizalibalela umutsho. Ukubhuza zimpukane, yizibungu, zingabhuza phezulu kwenkomo impukane, zingabhuza khona kukhona ubuningi bazo nxa sizibona ziphapha ziphezu kolutho kumbe kungaba inyamazana efileyo. Impukane siyakwazithanda lapha okunuka khona, lapha okulengcekeza khona. Ungazibona zinengi sithi ziyabhuza impukane. Angithi ukuhlaba umkhosi, mayibabo, maye, uzwa ubuhlungu. Uhlaba umkhosi kumbe mama lo, ukubiza khona khona ngelizwi elitshengisa ukuthi kukhona ubuhlungu obuzwayo. Sithi uhlaba umkhosi. Umkhosi uyabiza umuntu okhatshana. Siyasizwe la kuma television nxa umuntu esehlelwe esehlelwe ingozi uyathi help, nceda, nceda. Ikuhlaba umkhosi. Ukukhokha yikuphumula. Khathesi ngiyakhuluma lani, ngingadinwa, ngiyathula, ngiyabe ngiphumula, ngikhokha umoya. Sithi yikukhokha umoya. Anti nxa ngikhuluma ngiyasebenzisa kakhulu amandla, engithi yi-energy. Ngingathula sengikhokha umoya, amandla lawana ukuthi ngize ngibe lawo. Kuyafana-ke nxa sigijima, nxa sesigijima laphana kulesikhathi lapha esithi ungaqeda khona ukugijima uyehlala phansi, uyabe usudiniwe, sukhokha umoya. Abadlala ibhola badlale, kube lesikhathi okuthiwa half time, babe sebediniwe, babe sebekhokha umoya. Ukuqunga nxa kusesabeka kuthiwa uyaqunga isibindi. Ngiyezwa Raylene Kien. All right, it's unfortunate, Kien, I can understand. I understand. It's okay, it's unfortunate, but try to listen. Zamani kulalela. Ukuqunga ngumuntu okuthiwa loba kumnyama yena uyaphuma kuphela hambe. Lumuntu lesibindi uqunga isibindi ngesabi. Mpembe yasitshelo sekusenzakala nxa kudlalwa. Ungayizwa isikhala kakhulu asithi bekudlalwa ibhora. Isisitsho ukuthi umdlalo suphelile, silalela impembe iyakhala, iyachaywa. Uhoqa uyabulele, lalibezwa abantu abahoqayo. Yeyi, ungalala phansi komuntu ohoqayo akulaleki. Umuntu uyahoqa usebenzisa amakhala. Akumnandi ukuhoqa. Isikhathi eziningi uyawuqamelanga kuhle, yikho uhoqa. Uqhuqha nxa ugodola, ungaqhuqha, ugula, umbule malaria, uqhuqha. Ukuqhuqha sokumele ufake ijesi wenzela ukuthi ungaqhuqhi. Layela kuthiwa nxa umuntu eseguli kakhulu, abantu abadala, yezwe sebiza abantu abakhe selayela. Ngingafa inkomo zami ezinje lizinike usimbelekethana, ngingafa into zami, olayelayo uyabe sesifa. Ofayo uyalayela. Ukulayela yikuthi lokhu likwenze kanje, kumbe mina liyengcwaba
kanje, into zami ezinje lizenze kanje. All right, Mthemba sengichasisile la amabala seliza ngitshela-ke ngemva kokuthi ngubalela umutsho. Khethe ibala la kulamabala engiwachazileyo ukuthi yiliphi elizangena khonapho. Yebo Michelle? Michelle? Nxa iqunga nxa uyasabeka umuntu abelenqindi like nxa umuntu ebusuku sehambile bese ehambile bese lenqindi. Inqindi yani. Ukuqunga isibindi. Ngesali umuntu uyabe kwazi okuzamngenela abashaya ngenqindi yikuqunga isibindi. Kien, can you hear me? Kien? Yes. Uyangizwa ngithi? Yes. Lalelani, yekela khonke elikwenzayo. You are not paying attention now. Not that your pictures are freezing all the time. You can hear me. Listen, stop playing. You are playing now. I don't like it. Listen attentively. Ubulalele wena uphendula imibuzo. Busy uphendula usithi kuyafriza. Lalelanini yafunda. Okay. Right? Yes. Amabala la wakhulumileyo. Impukane dash phezu kwenkomo. Kien yiliphi ibala kumele silisebenzise? Kien impukane phezu kwenkomo yiliphi kulamabala? Ngithilo ibala elisetshenziswa zimpukane yiliphi? Kien yiliphi? Ngelithini? Kien? Impukane dash phezu kwenkomo. Besenzani impukane Kien? Kethala ebala. Yes, kethaliphi Kien? Yiliphi? Thathiwa? Thathiwa? Thathiwa amabala nanga amabala. Khetha liphi kulamabala? Mel Junior? Mel? Uza phezu. Impukane khetha uza. All right. Umntwana wahlatshwa ngameva. Wenzani umkhosi? Umntwana wahlatshwa ngameva. Wenzani? Umkhosi? Michelle, quickly. Michelle. Yes, very good. Wahlaba umkhosi. Abadlali bebhola bahlala phansi deshi umoya kanso. Abadlali Bakhokha umoya. bakhokha umoya. Very good. Noba sekusebusuku deshi isibindi uhambe. Kien? Noma sekusebusuku yenzani isibindi uhambe? Kien? Kien? Yiliphi ibala Kien? Kien, can you hear me? Yes. So choose the word Kien. Yiliphi ibala esilifaka lapho? Loba sekusebusuku isibindi
uhambe ngithe yiliphi kulamabala esinike wona ngithe yiliphi Kien simelele wena yiliphi Tatiwa Yebo Mel Liliphi Mel khuluma Anguzwa Mel Mel pick up Angimuzumeli Michelle akukhulume Michelle masinyana sela sikhathi Michelle Yabukunga. ye kunga Esibili. ye kunga isibili nxa udash ubanga umsindo ngamakhala uyabusenzani ukubanga umsindo ngamakhala ulele ikwenzani yebo Tatiwa Uhoqa ye uhoqa kulungileke isikhathi sethu sesiphelile siyagcina lapha ngizalithumela umsebenzi liwubhale liwuthumele masinyane